Terus. Wah, tuun gong, lu kan gong, aduh. Lu menit itu tuh, dah. Cenik-cenik apa kayak itu tuh, nah, ha? Tuun, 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 tuun. Hebat. Paur. Hebat. Paur né ngelah pura gedé sajan, Bu. Tawang ci paur tuh kalau dini Banjar Batu Liti nih, nggih. Batu Liti. Wah, né mara tiang salut di kabar. Né mara adané Balé Banjar Luwung. Sing Balé Banjar. Né? Wantilan. Balé Banjar né lor né cenik betén, Bro. Oh, né. Itu tuh. Lucu. Sing mau ulang tahun pemuda. Né cepit. Cepit orang. Balé Banjar, Balé Banjar cenik. Tapi né wantil luwung. Ijo sekali wantil. Sing idang nyacak tuh. Mecek ke bungkul, mabajan. Wih, ngomong cara wangi. Apa? Dijo nak ngalih cét kloset di WC tuh. Itu Prada sih, cét kloset. Prada di kuning-kuning tuh. Prada jet ada itu. Ngomongin buat Happy New Year ya. Tapi biar jelek-jelek gitu, pendong kan, Den. Iya. Ci biar orang ci baju bagus, ci jepok, ada dia pendong kan, Den. Dijo ci ngalih pang nganten, pang pendong. Manten kedua misi sing direstui. Kuliah apa jadi? Aku enak tuan. Kuliah pas jelek aja. Tapi luar biasa. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bu, ampura nggih, yang maduur. Ibu berkena ampura nggih. Ini ibu dot maduur, Bu duur. Ya, berkena. Ampura. Melinggih maksudnya. Karena hormat aja seorang wanita, seken ya, kalau kéné nih ibu-ibu melinggih tuh. Moné ujan balas mabekel, tiga uling lima. Kéné nah semangat nah dini, ini pada mabalih. Sing cara gumi sini bangun titi, jam 11 besuung. Dinya ada Calonarang, sing mau kembali mesti macelana dinya aja dini. Dijo nak macelana ya ada. Wéh, ke pura nih. Wéh, kadang, kadang repres. Tadi mau training main. Inggih. Dinya aja mudang melem lengkap ada. Ini nak soleh sol. Aja mudang melem. Melem. Hak melem orang ci. Inggih. Dengar tuh. Dia ngaji. Moné panggung luwih dinya aja kasut lah wéh tuh. Breng wéh kasut. Ini tuh. Nah, Bu. Kudang tiban nih, kudang bulan nih, Bu. 2 bulan. 2 bulan tuh udah pajak ini sako mau pajak kini pesugih gumi. Nyén sebenarnya pajak aja monto tuh. Ih, aneh apa? Koko mesusu tuh. Menimbang, menimbang nggih. Apa kacang hijau nanti? Nyompu. Aduh. Makanya cek demen, nah, kalau kéto, nah, hebat, no. Nah, lu udah wangi. Ci dadi nemuani kan terlalu ego, ci dadi nemuani. Ci harus mengakui, ci dadi nemuani kan ego. Ah, ego. Orang wanita adalah orang yang paling lembut dan paling kuat. Adi orang. Cek kuat nemuani kena nalo. Nemuani. Nemuani orang kuat nalo kuat, kan? Nemuani. Dia kuat nemuani. Nah, bawa kudang sound system, dinding. Malah dinding sound system, besomong kita di nemuani. Nalo tuh paling kuat nih. Angger cang ngajiang nalo, nalo tuh orang paling hebat. Adi paling hebat. Yi, bukti kan seorang diri wanita tuh mampu membawa dua gunung, satu danau, misi hutan lebat. Plus perusahaan kacang asin. Nah, kalau wanita tuh makhluk yang paling hebat, pria tuh makhluk yang paling lemah. Adi lemah. Nang bawa tuh orang yang kuat. Makhluk lemah tuh. Adi gitu. Coba bayangkan membawa dua telur puyuh saja dibantu burung. Sing burung. Duur tuh. Sosis. Makanya itu sing orang naluh tuh nih, no, kan naluh tuh kelebihannya banyak. Apa? Iya, dia kelebihan seorang wanita. Iya. Di payudara. Wis. Payudara wanita memiliki banyak kelebihan. Ada lain. Satu, tanpa isi ulang. Dua. Tanpa bahan pengawet. Tiga. Langsung isi sedotan. Empat. Kemasan menarik dan elastis. Lima. Diremes-remes tidak pecah. Enam. Dibuka tidak tumpah, dibolak-balik juga tidak tumpah. Tujuh. Memiliki stok cadangan. Jika habis yang kanan, sedotlah yang kiri. Delapan. Cocok untuk segala usia. Uling melekat kan di bekre bangkau. Sembilan. Delapan, multifungsi. Tidak hanya untuk minum, diapain juga enak. Tapi kan nang wani lebih ego. Takén mau ibu-ibu, Bu, Bu, nang wani lebih ego, Bu, nggih. Nak muani dia jauh lebih ego, coba nak muani ningalan pemukuran aja nih. Ningalan aluh ya nih. Juari dia kena. Ih, jegég gitu, Bu. Ini ukuran lo paling sibit tuh panjang. Bapak nenu dia gitu. Kene boleh muani. Bang, kapan-kapan di ngon mesti ya. Ando nek gitu. Padahal seken kena nih. Coba nih lo ningalan muani bagus kan. Nih, ganteng nih. Kene pun langsung di mata nih galatan. Minyak dia cang belas ah. Dan bagus sih baru. Kamah bagi nasi dan mani. Dia cang jam belas. Itu apa sih? Ukuran siapa gitu kan? Iya. Cang kan melalui ke pasih. Mana gitu? Di pasih pasut. Hah? Empuk kucang cewek gitu. Cegek. Eh, kan gitu sih. Pak, Pak, gitu ukuran cang begitu. Gitu. Ukuran cang gini. Nih, ganteng, Pak. Mau siap tukar tambah kan nasinya. Duh, mesti egois adane. Angkala nak muani dah liu deh egois. Ijo buktine nak muani egois. Iya. Ya nak muani milih kurenan, je liu je pekederian. Maksudnya? Coba nak lo milih kurenan, bedik pekederian. Iya, nak muani. Ya nak muani milih kurenan liu kederian. Apa tuh? Satu, harus maan jegég. Harus tuh. Ah, coba harus maan jegég. Dua. Dua, bokne lantang. Tiga. Langsing. Empat. Demen memasak. Lima. Demen naning canang. Enam. Setia ajak kurenan. Tujuh. Demen ngurus panak. Delapan. Demen ngurus keluarga. Sembilan. Demen nyampah. 10. Sing boros. Liu kederian 10 bisa lebih ke 10. Betul. Karena lo milih nak muani bedik pekederian. Satu. Satu, tidak merokok. Dua. Tidak minum minuman keras. Tiga. Tidak main cewek. Empat. Tidak malas-malasan. Lima. Tidak boros-borosan. Enam. Tidak mungkin ada. Iya, pokok tidak muani kita sing maan. Bah, apa bedane nak muani ajak nak lo nelpon ketika ia pengantin? Apa beda? Aduh. Dijo. Iya, nak lo nelpon, ibunya nelpon bapaknya, memastikan bapaknya ada di situ. Maksudnya kayak gitu? Halo, Pak dijo nih? Pak di Mlilih. Bo maem. Bo, apa maem, Pak? Main angin. Masa main angin nama? Gitu, kurang. Liu nak maem nah, Pak, yang mau nak. Nah, memastikan kurangnya gitu. Oh iya, nih muani. Iya, nih muani nelpon nih. Lo memastikan nih lo sing ada di itu. Ini model. Halo, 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 gitu. Ibu dijo nih? Ibu di persiapan. Ke Kediri lah pun di kamar, pang sing ketara. Tadi apa lagi jadi? Jangan gitu. Cici. Eh, bedik makanya gitu. Ci harus ngaji anak lu. Kenapa kita harus menghargai seorang wanita? Karena wanita itu adalah makhluk yang paling luar biasa. Begitu? Dalam sastra disebutkan, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Halo dong. Kagum jangan lu. Begitu? Siwa disebut Mahadewa karenanya Dewi Parwati. Wisnu disebut hebat karena ada Dewi Sri. Brahma disebut hebat karena ada Dewi Saraswati. Makanya di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita-wanita. Eh, mau cicing, boy, mau mitra udah ya. Jelek. Jelek. Ini orang. Itu dia yang mitra lu. Timpal jangan di Badung, dasa ngelah mitra sukses ya. Tadi sukses? Nyidang mitra 10. Iya, cicing. Itu kok bangun udah ya. Makanya harus ngaji anak lo, kalau ada yang benar emansipasi wanita, Apa? Wanita disetarakan dengan pria. Kalau ada hari ibu, dia sih nggak ada hari bapak. Siapa? Merjani milu-milu nggak hari ayah. Aja. Tanggal 22 Desember kan ini hari ibu, makanya selamat hari ibu, walaupun terlambat, selamat hari ibu untuk ibu-ibu yang luar biasa. Yang sing ada luh-luh nih kada cilekan di banci. Nanang ci udah lekan maju lenjit tuh. Masih ada nanang, jangan ngidang, ai, mana? Iya. Kejadian ibu kene kok. Iya, oh. Kerja sama yang apik tuh. Nah, artinya gitu. Angkala ada hari ibu, dija juga ada hari bapak. Ada ibu kota, dija juga ada bapak kota. Ada. Ada pura ibu, dia juga ada pura bapak. Ada ibu pertiwi, mau kokoh mesti bapak Pertowo mau. Ada ibu kita Kartini, dija juga ada bapak kita Kartono. Kecuali dagang bakso, Mas Kartono. Ada ibu jari, dia juga ada bapak jari, bapak juari, liu. Kerja. Betul. Ada cuti hamil, sing ada cuti menghamili. Pasti lengah, Ji. Jadi gitu. Jelas sing ada cuti menghamili. Jadi sing Karena menghamili tidak boleh cuti. Maksudnya? Harus masuk tuh. Cicing. Itu cuti sing hamil-hamil tuh. Tuh lagu di Syahrini. Inggih. Maju mundur, maju mundur, anjing. Weh, cantik kita nak anjing. Tapi yang kurang jangan alen. Anjing kurangnya nggih sayang, ya kurangnya. Cara ci tuh kurang satu anjing, kurang jangan nak polos. Polos nggih. Musim duren, kurang ci lagi duren. Bah. Mula gitu yang musim manis, lagi manis, musim duren, lagi duren, musim pok, lagi pok. Yang kurang jangan musim duren, jangan itu. Hah? Poh beli yang di durén. Sakti. Wah, ibu beli yang di Peken Keramikan. Beli poh kilo buat abang cang yuk boleh. Mama, né poh mak, napa anggon durian né berada di durian. Sakti kurang jauh. Durian né beliné ya durén bojog. Sing bojog durén. Cijo cing sayang. Iya, jangan aja guna gitu-gitu. Festival Keramikan. Main kan? Festival Keramikan ramai seru. Mah? Jak guna. Dagang itu. Wah. Semua jadi guna aja. Megelut. Dandan tangan jadi. Mana cang demen romantis. Begitu sudah dandan tangan, bohongnya megelut cang. Ah, romantis. Hah? Romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana dia bisa gelut? Itu lé bang magenep beli tuh. Iya, Pak, jangan Pak. Iya, ada punya mudahan. Adi neke jumah, jumah payung ama. Raga harus bisa udah mendan ngatur suksema, ngatur rasa syukur. Betul. Angkala ada mendan mayadnya, angkala belajar menjadi nang yadnya. Dakwah ke banci ngomong, gumi Keramik, nyén sing nawang gumi Keramikan. Gumi paling tengah, gumi yang dimandan luweh ini. Jan. Angkala Tabanan terbagi dari dua kerajaan. Kerajaan Tabanan ini ajak Keramikan. Ida Betara Pidan di Banjar kependak langsung ngalih puri pang patuh. Nah. Indropo malah pusaka anggon mukut tak, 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 tak. Angkala belajar menjadi awak, banci ngomong nyén tutur nyén nih. Nyén di peti ada di blok-blok, di wikan-wikan nih. Di Tabanan sing ada, nak blok-blok makejang, nak wikan-wikan, angkala urung men nutur, dini ci nutur ngawang-ngawang, ke gumi ci daun titi, ke nutur apa? Magaé sing ada nyén nuturin. Nah, oh. Bisa beridian nutur, buduh orang ada. Tinggal ini kéné kemajuan masyarakat, pidan raga inget pertama kali ke Keramikan. Itu, itu. Nu, tahu ngigal ditu, nu bengong, ngene mesaput, jadi pemaju, untuk mapayas, jegég-jegég. Oh, ngempu tuh yang dadong nih jadi nyuh. Yang dadong miang tuh. Miang. Oh, ini yang sayu. Sing nawang yang sayu sih? Iya, nah. Iya, purna yang sayu. Oh, itu yang sayu. Yang sayu, panahnya sayu dah. Oh, di rumah. Hah? Di rumah aja sayu ah. Oh, ada tuh. Ada. Ada yang bahasa ajum-ajum gitu. Iya, ajum-ajum. Jangan kena baju yang sayu. Cara orang yang sayu. Karena wangi. Gorengan kayak apa dah lo, Bang? Oh, ini loh. Bahasa-bahasa ini gorengan kayak apa dah lo? Arah, selida. Aduh, ya. Kijil ya. Huh? Kijil. Huh? Ini budaya ibu nih. Iya. Niatnya udah ngajaknya ibu nih, ibu, oh iya, ayo, ayo, ayo. Tuh, ini mau ngapain sih kau? Kamu sesangi juga kamu, Mas? Saya ulang-ulang. Sesangi. Ini kan cewek tuh. Cowok nih kan? Oh, cowok udah ada. Cewek udah. Buat lagi. Ini dua dia buat bencong, dua dia. Ya. Ya, buat-buat itu saya dapat garansi kalau sama saya. Kalau ndak buku, tadi coba deh. Ikhlas gitu sih ya. Sing ikhlas dan dong. Makanya nih namanya belajar mesti ngomong, belajar mesti bang sing cara nyaman di sokir. Ya. Sokir. Iya, iya. Ih. Mana mau main sih? Ih. Iya, mun singgah mana bau gitu. Sing mungkin, sebenarnya gimana?